Ka-turn off man po kan sa indong mga cellphones habang yaon po kamo sa laog kan simbahan. Lalo na po kung nagpuon na ang Santa Misa. Ikaduwa, bantayan po ang sa indong mga bag asin personal na gamit as hindi magwalat nin anuman na bagay sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Ikatulo, para sa mga magurang kan mga aki, da iputugot ang pagdaranin balon o lobo sa laog kan simbahan. Ini po para sa seguridad kan gabos. Huli taigwa po kita nin ceiling fan sa laog kan simbahan. Mapipiritan po kita na punduhon ang mga ikot kan ceiling fan kung igwa nin magpuripot naggakod kan balon sa ceiling fan. Salamat po sa indong kooperasyon. Ikaapat, ang raffle draw na pinagsusponsoran kan Family Ministry gigibuhon sa petsa 29 kan Enero. Pinapagirumdum po si igwanin raffle ticket, pakibalik na lang po sa opisina kan parokya o sa Family Ministry ngunyan na Domingo. Salamat po. Ikalima, bukas pa po ang pagpalista asin pag-recruit para sa Search for Little Niño 2026. Sa tuyang suportahan ang fundraising drive kan Ancila Domus Dei. Ang first canvassing po gigibuhon sa petsa 27 kan Desyembre asin second canvassing gigibuhon po sa petsa 10 kan Enero. Ang koronasyon po gigibuhon sa petsa 18 sa kapistahan kan Santo Niño. Ikaanom, sa petsa 1 kan Enero, Huwebes bago kan First Friday. Magkakaigwa po kita nin Holy Hour asin pagpakumpisal sa oras na alas 3 nin hapon. Bago po ang misa. Sa petsa 2, iyo po enot na Biyernes kan bulan na Enero, igwa po kita nin Holy Hour asin pagpakumpisal sa oras na alas 5 nin aga. Mayo po nin misa sa mga eskwelahan asin mga institusyon. Ikapito, sa Sabado petsa 3 kan bulan na Enero, magkakaigwa po nin penitential procession. Pagirumdum po sa mga sponsor sa enot na bulan kan taon. Ikawalo, sa Domingo petsa 11 kan Enero, iyo po ang kapistahan kan pagbunyag sa kagurangnan. Libre po ang pagbunyag sa mga indigents kan sa tung parokya. Alagad, magpalista po tulos sa opisina. Ang bunyag gigibuhon sa oras na alauna nin hapon. Inaapudan ang mga BPC officers na tabangan ang mga kabarangay na magpalista sa simbahan. Ikasiyam, sa Miyerkules, petsa 31 kan Desyembre, mapuon po ang novenaryo sa kaumawan kan Poon na Nazareno. Ang novenaryo gigibuhon pagkatapos kan misa pagkaaga. Ang kapistahan po sa Enero 9, aldawnin Biyernes. Ang misa po ngunyan, idinudulot kan mga minasunod na intensyones. Midnight Mass sponsors, Roman and Nene L. Rainera and family. Mercy Hernandez and family. Saraspe Bicaldo and family. Mrs. Avelina Piñales and family. Mr. and Mrs. Jessie Banyaria and family. Wilda Albesa and family. Criselda Oliva and family, Arlene Talyer and family, Lilia Uraa, Corazon Monte, Jude and Ivy Hernandez, Fordan Manyugo and family, Irene Ponciano and family, Mr. and Mrs. Dennis Bandol, Jonathan Jesse Tiham,
Marilyn Elgar and Maribel Pasion, Mr. and Mrs. Carlos Villoso and family, Mr. and Mrs. Melvin Refugio and family, Yuli Ann Paula Hernandez, Engineer Irish and Maricel Hugo, Mr. and Mrs. Roberto Paja and family, Christine Jo Lainesa, Mr. and Mrs. Freddy Toledanes and family, Elisa Ensenada, Mr. and Mrs. Salvador Espares and family, Mrs. Tessie R. Ruiz and family, Elsa Fortuno, Mrs. Menchi G. Samiliano, Nenet Hernandez and family, Ricky Ryan Parinya, Evangeline Igia, Mrs. Josefina Pasion and family, Mr. and Mrs. Angel Nierva, Mr. and Mrs. Jonathan Villaflor and family, Mrs. Paz and Villaflor and family, Mr. and Mrs. William Tangilon and family, Mr. and Mrs. Erwin Bilyan and family, Antit and Beth Agnas and family, Raquel Portugal and family, Amparo Bailon and family, Hosana Aquino family, Mr. and Mrs. Michael Heras and family, Vic and Vince Bailon, Norma Fideris and family, Elfa and Francis Florese, Consejo P. Mendoza, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family, J. Christian Fajardo. Thanksgiving Mass offered by Coral de Bukid and family, Mr. and Mrs. Hermie Carion and family, Hernan Yosco Orbita, Jacob Tablante, Mr. and Mrs. Lorenzo Tuyay, Mr. and Mrs. Jerly Maniscan and family, Gladys Cedeño and family, Santa Cruz Relatores family, Jeline Estacio and family, Rodolfo O. Daza, Sally Nunez and family, Mary Ruth Beltrano, Maria Janelle Diomano, Raquel Pilarte, Julie Bayrante, Mr. and Mrs. Santos Villaflor and family, Mrs. Nancy P. Bigayan and family, Mr. and Mrs. Amado L. Intia and family, Miss Maribeth Cernal, Lilibeth Villanueva, Navarra family, Joy Ganalon, Mrs. Lourdes L. Ganalon and family, Nico Stephen and Rial, Francis and Eleanor L. Regalado and family, Malin and May Valenzuela, Maria Ana, Andrea and Angela Nunez and family, Joy Beredico and family, Nenny May Plotado and family, Mrs. Liodi Fortuno and family, Fernan R. Abala, Mr. and Mrs. Fernando B. Abala and family, Joseph Marvin Olivares, Mr. and Mrs. Salvador Regalado and family, Mr. and Mrs. Dennis Regalado and family, Engineer Joel Prades and family, Estelita Alcomendas and family, Boboy and Marisa Penetrante. Thanksgiving Mass, birthday, Christine Lanuzo. Thanksgiving Mass, Rose Bersabe Reception and family, Princess L. Floriano and family. Thanksgiving Mass, birthday, Nino Daza. Thanksgiving Mass, Chavs Luzon, Veronica and Catherine Banyaga and family, Consorcia Bicaldo and family, Malion and Banyaria family, Jose Albania and family, John Senis and family, RJ Llanes and family, Nelly O. Oxiano and family, Engineer Christian J. A. Lopez, Ken Ashley H. Aquino and family, Mr. and Mrs. Ruben C. Oliva Jr. and family, Mirna Opiana and family, Steve Regalado and family, Lilibeth Nanyos and family, Chini Maravilla,
Mrs. Cherry Nalios, Jacel Nyobuer, Timmy Rose Mendoza, Dominic John N. Hernandez, Sharon and Marilyn Bailon and family, Mr. and Mrs. Ernesto Bonabra and family, Mr. and Mrs. J.R. Bonabra and family, Augusto and Char Tangilon, Mr. and Mrs. Jesus Celebrado and family, Sergeant Gregorio Tataro Jr., Attorney Andrew Lanzuela, Maria Ana, Andrea and Angela Nunez and family, Joy Beredico and family, Mr. and Mrs. Lorcile Padilla, Girly Haber and family, Susana Daza Armilios, Iluminada L. Niebres and family, Bernie Bermido and family, Teresita Pariña, Doctora Genevieve Alcomendas Gregorio, Mr. and Mrs. Norberto Abilionar Jr. and family, Doctora Irna N. Orbita. Petition Mass offered by Doctora Irna N. Orbita. Petition Mass offered by Francis Alisago. Petition for healing offered by Mr. and Mrs. Salvador Largosa and family. For the soul of Juan E. Rosita, offered by Mr. and Mrs. Hector Verdeflor and family. Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Bong Serafico and family. Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Bong Serafico and family. Petition Mass offered by John Lander C. Niebres and family. Petition Mass offered by Emilia Orbita. Petition Mass offered by Galvantes Sonico family. Thanksgiving Mass offered by Rebecca Placides. Special Intention Anonymous. Misa Common offered by Mrs. Julie Arceo and family. Misa Common offered by Ruby Panisal and family. Misa Common offered by Bernie Bermido and family. Misa Common offered by Mr. Amando Neglerio. Para sa kalag ni Alice, offered by Mr. Amando Neglerio. Para sa kalag ni Antonio, idinudulot ni Erlinda Diala. Para sa kalag ni Apolonia E. Prospero, dulot ni Mr. and Mrs. Danilo Arceo and family. Para sa kalag ni Augusto, dulot ni Susan Lanzuela and family. Para sa kalag ni Augusto, dulot ni Ruby Ocampo Astive and family. Para sa kalag ni Carlos Sr., dulot ni Susan Lanzuela and family. Para sa kalag ni Crescencio E. Alex, dulot ni Mr. and Mrs. Johnny Sabong. Para sa kalag ni Delphine E. Celedonio, dulot kan Elevado family. Para sa kalag ni Crescencio E. Alex, dulot ni Mr. and Mrs. Johnny Sabong. Para sa kalag ni Luisito, dulot kan Braga family. Para sa kalag ni Maria Jonelyn E. Petra, dulot ni Mr. and Mrs. Arnel Riparip and family. Para sa kalag ni Maria E. Alan, dulot ni Marife Figuracion. Para sa kalag ni Nestor, dulot ni Mirna Opiana and family. Para sa kalag ni Marcelina, dulot ni Maribel Pasion. Para sa kalag ni Joseph, dulot ni Marilyn P. Elgar. Thanksgiving Mass offered by Mrs. Mercedes Navida and family. Catalina Obias and family. Mr. Roderick and Mrs. Rosalyn Palet and family. Mr. and Mrs. Gemma Liz and family. Francia Carina and family. Noli Monedero and family. Norma Oliva and family.
Mr. and Mrs. Doc Paranyalen family, Mamansag and Sagada family, Engineer Gregorio Verango Mamansag, Gerard Llorin, Hazel Banyaga and family, Mr. and Mrs. Florante Salcedo and family, Mr. Jesus and Mrs. Ban Ashley H. Aquino and family. Misa Common for Anonymous. Para sa kalag ni Alejandro E. Rosario, dulot ni Nelly O. Oxiano and family. Para sa kalag ni Anesia E. Modesto, dulot ni Postrano and Opriasa and family. Para sa kalag ni Antonio E. Clover Angelo, dulot kan Villarosa family. Para sa kalag ni Celedonia E. Seriacos Sr., dulot ni Kenneth Mateo. Misa Common, dulot ni Angeline Tangilon. Misa Common, dulot ni Buboy and Marisa Penetrante. Misa Common, dulot ni Ami N. Hernandez and family. Para sa kalag ni Edelberto E. Francisca, dulot ni Tessie Recepcion Ruiz and family. Para sa kalag ni Ernesto E. Lilia, dulot ni Jocelyn Nierva. Para sa kalag ni Estelita E. Angel, dulot kan Orlando Carino family. Para sa kalag ni Eugenio Jr. E. Aracili, dulot kan Ibo and Uwida family. Para sa kalag ni Felix Sr., dulot ni Marilyn Abagat. Para sa kalag ni Jeronimo E. Delfin, dulot ni Mr. and Mrs. Dion Masindo and family. Para sa kalag ni Honorio, dulot ni Nelly O. Oxiano and family. Para sa kalag ni Ildefonso E. Melanie, dulot kan Anonymous. Para sa kalag ni Jane Francis E. Marvin, dulot ni Claire Parco. Para sa kalag ni Jose E. Rosa, dulot ni Raquel Portogalen family. Para sa kalag ni Joseph Ryan E. Olimpio Jr., dulot ni Raquel Portogalen family. Para sa kalag ni Juanita E. Margarita, dulot ni Raquel Portogalen family. Para sa kalag ni Julieta E. Susan, dulot ni Jessie Ayan R. Oñate. Para sa kalag ni Leia E. Natalia, dulot kan Villarosa family. Para sa kalag ni Lorenzo, dulot kan Fortuno family. Para sa kalag ni Luis and Mercedes, dulot ni Mrs. Mercedes Navida and family. Para sa kalag ni Nora E. Victor, dulot ni Raquel Portogalen family. Para sa kalag ni Rene, dulot ni Nenet R. Hernandez and family. Para sa kalag ni Roberto E. Catalino, dulot ni Raquel Portogalen family. Para sa kalag ni Santos E. Paz, dulot kan Orlando Carino family. Para sa kalag ni Timoteo E. Corazon, dulot ni Nelly O. Oxiano and family. Thanksgiving Mass offered by Arlene Torres. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Vic Alferez and family. Thanksgiving Mass offered by John Robert Recepcion. Thanksgiving Mass offered by Rosemary Galvante. Para sa kalag ni Luisito, dulot ni Joven Bigayan. Para sa kalag ni Maria Riza Jean, dulot ni Mrs. Ivy P. Beltrano. Para sa kalag ni Mark Anthony, dulot ni Sara Hernandez. Para sa kalag ni Natividad E. Sofronio, dulot kan Postrano and Opriasa and family. Thanksgiving Mass offered by Vivian May Bermido. Thanksgiving Mass offered by Bong Serafico and family. Thanksgiving Mass offered by Sharon Manzano. Para sa kalag ni Nestor Luis and Norma, dulot ni Raquel Portugal and family. Thanksgiving Mass offered by Pilarmen and Danit Totanes. Thanksgiving Mass offered by Franz Bailon.
Thanksgiving Mass offered by Rebecca Placides and family. Misa Petition and Thanksgiving Mass offered by Pandes Pontillas Tolidanes and family. December 27, 2025, Saturday, Barangay Santa Barbara, Old and New. December 28 po, Domingo, Barangay San Miguel. December 29, Lunes, Barangay San Esteban, Centro and Puro. December 30, 2025, Martes po, Barangay Santiago Old. December 31 and January 2, Biyernes, Barangay San Roque. January 3, 2026, Sabado, Barangay San Nicolas. Also, Barangay San Antonio, Barangay Lourdes Yang, including Bagasakan, Lourdes Yang. January 4, 2026, Domingo, Barangay Santiago Yang, Sitio Ramsan Sugod, Santiago Yang. January 5, 2026, Lunes, Barangay Santa Lucia. Lastly, January 6, 2026, Martes, Barangay Santa Elena. Dios maray nabanggi sa indugabos mga tugang. Ngunyan sa tuyang masasaksihan,
ansaro sa mga tradisyon nyatong mga Filipino, tuyong kapaskuhan. An istorya kan pagkamundag, kan sa tuyang paraligtas na si Jesus. Ipinipresentar kan Parish Youth Ministry ang Panunuluyan 2025 na may temang Paglaom asin pagkasararo sa pagkamundag ni Jesucristong kagurang-nanta. Hinahagad niya mo ang sa indong kooperasyon sa paagik din pagselensyo asin pagurup-hurup tanganing sa tuyang maintindihan ang minamawot ipaabot sa satuya kan gigibuhon na panunuluyan. Salamat po. Isang dalagay maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalagay maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalak isinilang ang puon, sasabsaban siya'y nakahimlay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Isang dalagay maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalagay maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalagay maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Kahulugay na sa atin ng Diyos, na sa atin ng Diyos, na sa atin ng Diyos. Sa sarong banwaan na angaran Nazareth, may sarong daraga na nagngangarang Maria. Igwa siya nin hararom na pagkamuot sa Diyos, asin sa iyang kapwa. Itinalaan na siyang ikasal sa sarong lalaki na angaran Jose, sarong karpentero asin matanos na lalaki. Madya, asin sa tuyang himateon an kapinunan, kan istorya kan pagkamundag, kan sa tong kagurangnan na si Jesucristo. Sa ika-6 na bulan, sinugo kan Diyos ang anghel na si Gabriel sa sarong banwaan na nagngangarang Nazareth, sa sarong daraga
na nakatalaan ng ikasal sa sarong lalaki, an sa iyang ngaran, Maria. An katuninongan mapas sa imo, paladan na babae. An kagurangnan yaon sa imo. Dai ka matakot, Maria, huli tanawiwilihan ka ni Diyos. Uya ako ngunyan, ipinadara sa imo kan orog kahalangkaw. Mangingidam ka asin mga ngaki nin lalaki. Jesus, an ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapodon na aki kan kahuralang kawing Diyos. Paano mangyari ini? Dako sarong berhen. Mahilig sa imo an Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan kahuralang kawing Diyos. Kaya banal an ipapangaki mo na aapodon aki nin Diyos. An sa imong pinsan na si Isabel, na inaapod na bawas, ngunyan badus na, asin yaon na sa ikaanom na bulan, huli tamayo nin imposible sa Diyos. Uripon ako nin kagurangnan. Mangyari lugod sa ko, susog sa imong tataramon. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababan ng kanyang alipin. Mapalad ang pag-alam ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat kumawa ang poon ng mga dakilang bagay. Banal sa lupa't langit ang pangalan ng Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Pakalihis ni nagkapirangal daw, napag-araman ni Jose, nabados si Maria. Ninhuli ta si Jose, matanos na lalaki, napaghurup-hurupan niya, nasuhayan si Maria, ninhilom. Alagad sa sarong pangiturugan, nagpahiling kay Jose, an anghel nin Diyos. Jose, aki ni David, di ka mag-alang-alang na akoon si Maria. Huli taan ipinapangidam niya, gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, asin nga ngaranan mo siyang Jesus. Huli ta ililigtas niya an sa iyang banwaan sa saindang mga kasaalan.
could it be this baby in my arms, sleeping now so peacefully? The Son of God, the angel said, how could it be? Lord, I know he's not my own, not of my flesh, not of my bone. Till Father, let this baby be the son of my love. Father, show me where I've been into this land of yours. How can a man be father to the Son of God? Lord, for all my life I've been a simple carpenter. How can I raise a king? He looks so small, his face and hands are few. And when he cries, the sun just seems to disappear. But when he laughs, it shines again. How could it be? Father, show me where I've been into this plan of yours. How can a man be father to the Son of God? Lord, for my life I've been a simple carpenter. How can I raise a king? How can I raise a king? Be this baby in my arms, sleeping now so peacefully. The Son of God, the angel said, how could it be? How could it be? Pakalihis ni nagkapirang bulan. Sa panahon ni Cesar Augusto, nagbuot siya na magpasenso sa gabos na tawo na sakop kan Imperyo kan Roma. Hali sa banwaan ni Nazareth sa Galilea, nagpuli si Jose sa banwaan ni Bethlehem sa Judea, ang banwaan na namundagan ni Haring David. Sa Bethlehem, siya mapasenso, huli tagikan siya sa kapag-arakian ni David. Kaibahan niya si Maria na nakatalaan ng ikasal sa iya. Bados si Maria asin mantang yaon sinda duman, uminabot ang panahon kan sa iyang pag-aki. Alagad, nagkaigwa sinda nin makuring kasakitan, nin huli tamayo sindang madadagosan duman. Maria, dai ka maghadit, makakahanap man kita digdi nin madadagusan. Jose, sa kong namumutan, no, kung gayo, ninhuli ta nag-abot na an aldaw kan sa kuyang pangaki. Magsa kita sa Diyos, dain niya kita pawayaan. Hil nga Maria, sa may parteng inotan, igwang harong na may ilaw, madya asin dumananta.
tibaad igwapang bakanteng kwarto sa senda. Salamat sa Diyos. Tibaad ako uninda kita. May tao sa laob, Ano ang sendong kaipuhan? Asin si Isay kamo. ako si Jose, sarong karpintero, asin ini si Maria ang sakuyang agong. Uminabot na ang oras kan sa iyang pangaki, kaya naghahanap kami digdi nin madadagusan lamang, maski sarong banggi. Tibaad igwa ka mo dyan, min sarong kwarto na mayong laog. Madagusan mi lamang ngunyan na banggi. Malipot na an oras, asin namamatay ko na an kulog kan sa kuyang tulak. Pasensya na kamong duwa, anharong ko panuna. Mayo na kamong madadagusan digdi. Gustuhon ko man, alagad mayo akong maginibo, tibaad makahanap kamo sa iba. Kunsiring salamat sa imo, maenot na kaming duwa, makahanap lamang madagusan sa iba. Power off. Makakahanap man kita kainin madadagusan. Magsarig sa na kita sa Diyos, Jose. Dai niya kita pababayaan. Itamong mo muna ini Maria, malipot ang banggi. Salamat, Jose. Connected. All that I am sings of a God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me For blessed. God works marvels in my sight, and holy, holy is God's All name. that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm
empty hand. protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. I am. Sings of a God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord, on the wings of my Lord. Jose, may harumduman sa iriinutan. Diba at igwa kisindang pakanting kwarto. Madya na Maria, dumananta. May tao sa laog. Isay ka mo! Pasensya kung naabala mi kamo. Ako si Jose asin ini si Maria ang sakong agom. Ano ang sa indong tuyo? Harani ng mangaki ang sakuyang agom. Kaya naghahanap kami ni madadagusan lamang, mas tingon niya na banggi. Nagduman na kami sa ibang harong. Alagad da ikami pinadagos nin huli tapano na sinda. Asin mayo ng bakanting kwarto. Paghalay ka mo sa harong ko! May mga bisita akong unyan na banggi, asin siribot kami sa pag-andam. Sa dai mahaloy na oras, maabot sinda. Kaya pag humali na kamungon yan, mayo kaming maitatabang sa indo. Kunsi, salamat sa sindong duwa. Pasensya sa ginibuming pag-abala. Jose, paano na kita? Palipot na ning palipot ining banggi. Magtiwala ka sana, Maria. Makakahanap man kita. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel that mourns in lonely exile here until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. Oh, come, O bright and morning star, and bring us comfort from afar. Dispel the shadows of the night, and turn our darkness into light. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel.
Hilinga duman sibong na parte, may harong asin may ilaw, madya asin dumananta. Jose, magabatan nasa koan sa kong tulak. Habang naghahaloy na mas nagkukulog ang namamati ko. Tios-tios si na Maria, karami na kita. O King of nations, God, in one the hearts of all mankind. Bid all our sad divisions cease, and be yourself our King of peace. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. May tao sa laog, nakikimaherak kami, padagusaman kami sa Indo. Tabangi man kami. Tabangi man ako sa kuyang pangaki. Anoon sa indong kaipuhan, Ako asin sa kuyang agom, naghahanap nin madadagosan. Nagduman kami sa mga harong na naagihan mi, asin mayo lamang nagpadagos sa muya. Diba at igwa ko mo nin bakanting kwarto sa laog. Madagusan mi lamang unyan na banggi bago ako manghaki. pasensya na kamong duwa, mayo na lamang bakante sa harong ko. Kadakol nagdaragos sa kuya ngunyan, huli sa sensus na ipinagbubuot. Alagad igwa ako nin kamalig duman sa may purong parte kan sa kuyang pagrurugaring. Kun buot nindo, duman kamo magpalihis ngunya na banggi. Igwa akong mga atama na hayop duman, asin dakol ang dagami, tanganing makatabang magpahimbong sa indo. Mayong problema sa samuya. Salamat na marhay sa imong karahayang buot. An mahal na Diyos man lugod, an magbalos sa imong karahayan. Mayong problema, pasensya na kamong duwa, inilamang an maitatao ko sa indo. Salamat sa Diyos, asin salamat sa imo. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you've delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm a storm with his hand? Did you know
baby. You've kissed the face of God. Mary, did you know? Oh, Mary, did you know? Oh, the blind will see, the deaf will hear, and the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Oh, Mary, did you know? Oh, the blind will see, the deaf will hear, and the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Maria, tunay mananggad, dai kita pinabayaan ng Diyos. Magsarig lang kita sa iya, Jose. Dahil niya kita pababayaan. Madya na asin magduman na kita, tanganing makapahingalo ka na. Salamat sa imo, Jose, sa kong namumutan. Salamat, tadae mo ako pinapabayaan. Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? And the sleeping child you're holding is the great
lo. Lo. Lo.
Ang Diyos uyas sa to. Ngunyan na matangang banggi, ipagrukyaw niya to an ilaw, si Kristo na sa tong kaligtasan. Ipagrukyaw niya to ang pagkamundag kan sa tong paratubos, digdi sa kinaban. Siya ang banal na aki ni Jose asin Maria, ang Diyos na uyas sa to. Pano nin pagkamuot, pano nin karahayan. Kita magugma asin mag-awit nin pasasalamat. Huli ta ang Diyos na si Jesus, uya sa to. Linigan asin buksan ang mga puso sa pag-ako sa iya nin may pagkamuot. An misa niya to ngunyan na matangang banggi, sarong misa konselebrada na panginginotan ni Reverendo Padre Andrew Recepcion. Matindog ang gabos. Ngunyan, isusunod po niya to ang pagrukyaw kan pagkamundag kan sa tong kagurangnan si Jesucristo. Ang teksto ini, gikan sa Martyrologium Romanum, ginuno sa pasabong kan banal na kasuratan, tanganing ipahayag formalmente ang pagkamundag ni Kristo. Ini mapuon sa paglalang, asin mapadagos sa mga pangyayari asin sa mga tao, sa istorya asin sa saindang relasyon, sa pagkamundag nin sa tong kagurangnan. Tunay na ang Diyos Emmanuel, Diyos uyas sa to. Sa istorya kan tao, urog ng gayo sa istorya kan kaligtasan. Buksan niya to ang satuyang isip asin puso sa paghinanyog kan pagrukyaw kan Pasko. An pagkamundag kan sa tong kagurangnan Hesu Kristo, gikan sa Martyrologium Romanum. Ikaduwang pulo asin 5 kan Disyembre, nag-agi anday mabilang na mga panahon, poon kan paglalang nin kinaban, sa kapinunan, linalang nin Dios an langit asin daga, asin hinaman ang tao nakabaing sa iya. Nagkapirapang siglo ang nag-agi pagkatapos kan baha. Poon na ibugta kan makakamhan an sa iyang bulalangaw sa kalangitan, bilang tanda kan tipan asin nin katuninongan. Kan paghali ni Abraham sa tuyang ama sa pagtubod, sa urkan mga Kaldeo, 20 asin sarong siglo. Kan eksodo kan banwaan nin Israel, paluwas sa Ehipto, na pinanginotan ni Moises 10 asin 3 siglo. Kan paglahid ki David bilang hade, haros 2,000 taon, sa ika-60 asin 5 semana, sosog sa propesiya ni Daniel. Sa taon kan ikasanggatos, 70 asin 4 na Olimpiada, kan pagmukna kan syudad nin Roma, 750 asin 2 taon. Sa paghade ni Cesar Octavio Augusto, ani ka-40 asin 2 taon, na ang bilog na kinaban nasa katuninongan, si Hesu Kristo, Diyos na daing kasagkoran. Asin aki kan amang daing kasagkoran, nagmauot na pabanalon ang kinaban kan sa iyang pagdatong. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, asin nag-agi an 9 na bulan, poon kan pagpangidam sa iya.
Namundag ki Virhen Maria sa bilen kan Huda, asin nanitawo. An pagkamundag ni Hesu Kristong kagurangnan ta, sosog sa laman.
Sa ngaran kan Ama, kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sin katuninongan naggikan sa Dios, sa tuyang Ama sin Kesu Kristong kagurangnan, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Ngunyan na pagkabanggi kita nagkatiripon sa pagkamundag kan umboy na si Jesus, an satong Mesiyas na hinahalat. Kan panahonin adviento inandam niya to an satong isip asin puso sa gibong kabanalan, tanganing panoonin kaugmahan ako untan aki nin Dios. Idulot niya to sa sagradong banggi na ini, urog na sa selebrasyon kan Santa Misa, an satuyang mga pamibi, mga kahagadan sa Dios, asin urog sa gabos, an kapatawadan kan satong mga kasailan. Kaya ako unyato an satong mga kasailan, tanganing magkaligo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang na ko'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mamibig kita. O Diyos, ika na naghimong magbanag, ining pinakabanal na banggikan tunay na ilaw. Namimibig kami, warasan tanganing kaming nagmidbid, kan misteryo ng liwanag digdi sa daga. Siring man makinabang kan kaugmahan niya sa langit. Siya kay bamong nabubuhay as sinagahada sa pagkasaro, kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ini sarong awit kinakanta sa okasyon na ang bagong hade kinokoronahan. Ini nagpapahiling nin makusog na pagtubod sa bagong hade. Pagtubod na siya magiging urog na marahay kisa gabos niyang sinundan. Nagkaigwanin bagong kautuban ang awit na iningunyan. Ini sarong profesiya kan pagkamundag sa Belen. Mahiwas ang kapangyarihan kan bagong hade, asin daing sagkod ang katiwasayan kan sa iyang kahadean. Kaya sa Salmo responsoryo kita minasabi, mag-awit sa kagurangnan, pag umawon an sa iyang ngaran, ipahayag an sa iyang kamurawayan sa gabos na banwaan. Buksan niya to an sa tuyang isip asin puso, sa paghinanyog kan enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nindakulang liwanag. Sa mga nag-eerok sa daga, ninhararom na limpoy, nagbanaag ang sarong ilaw. Pinaurog mo ang saindang kagayagayahan. Pinadakula mo ang saindang kaugmahan. Nag-uugmasinda sa saimong atubang, siring sa mga taong nag-uugma, kun panahon nin pag-ani. Siring sa mga taong nag-uugma, kun nagbabaranga kan ginanahan sa laban. Huli tasiring kan aldaw ni Midian, rinunot mo ang sakal na nakakagabat sa sainda. Ang pasan sa saindang abaga, ang pamakol na nagpapasakit sa sainda. Huli taan lambang kasangkapan sa pakilaban, lambang gubing na tumtum sa dugo, isusugba asin tutungtungon sa kalayo. Huli ta sarong aki namundag para sa to. Sarong aking lalaki itinao sa to. Ang paghadi ibubugtak sa iyang abaga, asin ini ang ngaran na inaapod sa iya. Makangangalas, na parahatol, makakamhan na Diyos. Amang daing kasagoran, prinsipe nin katuninongan. Ang kahiwasan nin sa iyang kahadean, asin an katuninongan dainin katapusan para sa trono ni David. Asin para sa iyang kahadean na tinugdas, asin pinasarig niya sa katanosan, asin kabanalan. Ini ang gigibuhon kan pagkamuot nin kagurangnan, puon ngunyan, saggod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang sa tuya pong simbag, ngunyan na mundag na ang satong paratupos, si Kristo na kagurangnan. Ang satong paratupos,
si Kristo nakagurangan. Nanamdag na ang satong para tubos, si Kristo nakagurangan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Gabos na banwaan, mag-awit sa kagurangnan, mag-awit sa kagurangnan. Irokyaw ang sa iyang ngaran. Naan sa tuwang parang lubos, si Kristo nakagurangan. Aro-aldaw, irokyaw ang sa iyang kaligtasan, isabi sa mga banwaan ang sa iyang kamurawayan, ang sa iyang mga ngangalasan, ipahayag sa mga banwaan. Namdag na ang sa tuwang parang tubos, si Kristo nakagurangan. Mag-ugma ang langit, mag-ugma ang daga, ikurahaw kan dagat, asin kan gabos na yaon dyan. Mag-ugma ang daga, asin gabos na nasa daga, gabos na kahoy, magkurahaw sa kaugmahan. Si Kristo nakagurangan. Mag-ugma sa atubang nin kagurangnan na madatong, siya madatong sa paghade sa kinapan, matanos na maghahade siya sa kinapan, sa katotoohan, huhukuman niya ang katawohan. Niya lamundag na ang sa tuwang para tubos, si Kristo nakagurangan. Niya lamundag na ang sa tuwang para tubos, si Kristo nakagurangan. Si San Pablo nagpapagirumdum kung ano ang dapat gibuhon mantang kita nabubuhay padigdi sa daga. Ini ang pagkabuhay nin sarong Kristiyano. Pagsikwal kan gabos na bagay na kinabanon asin bakong para sa Diyos. Pagpugol sa sadiri asin mabuhay na matanos asin banal sa kinaban. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Ang biyaya nin Diyos ipinahayag para sa kaligtasan nin mga tawo. Asin tinutukdoan kita na talikdanta ang mga bagay na dai makakadara sa to sa Diyos. Asin ang mga kamauotan na kinabanon. Dapat na kita nakakapugol sa sadiri, nabubuhay na matanos asin banal sa kinaban na ini, mantang naghahalat sa satuyang dakulang Diyos asin para tubos, si Kristo Jesus. Idinusay niya ang sa iyang buhay, huli sa to, tanganing iligtas kita sa gabos na karatan, asin makalinig nin sarong banwaan para sa iya, banwaan na mahigos sa pagibo nin karahayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagulangnan mapas asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon nagluwas ang sarong dekreto hali kay Cesar Augusto na magpasensos ang bilog na kinaaban. Ini an enot na pagsensos kan gobernador sa Quirinio sa Syria. Kaya naglalakaw ang gapos sa pagpasensos. Lambang saro sa sadiri niyang syudad. Tuminukad man si Jose hali sa Galilea, sa syudad ni Nazaret, abot Judea, sa syudad ni David na inaapod na Bethlehem. Huli tagikan siya sa harong asin pamilya ni David. Sa pagpasensos kay iba si Maria na sa iyang esposa na nagdadarang taho. Tara kanyaon na sindaduman na bilog ang mga aldaw na siya mangaki, asin ipinangaki niya ang panganay niyang lalaki. Pinatos lampin, asin ihinulid sa bahugan. Palibhasa, mayo sinang lugar sa dagusan. Igwa ni mga pastor sa runang idto na nagpapalihis kan banggi sa kalantadan, asin nagbabantay kan sa idang kawan. Ang anghel kan kagurangnan suminipot sa inda, asin ang kamarawayan kan kagurangnan nagliwanag sa palibot. Asin inabtan sinda ninda kulang takot. Nagsabi sa inda ang anghel, dai ka mo matakot, uya, ihinahatod ko sa indo ang marahay na bareta ninda kulang kaugmahan na mapapa sa bilog na banwaan. Namundag sa indo ngunyan ang paraligtas na iyo ang Kristo ang kagurangnan sa syudad ni David. Ini ang magiginindong tanda, makukuan nindo ang umboy na napapatos lampin asin nauhulid sa bahugan. Biglang nakaibahan kan anghel ang sarong mahibog na hukbong langit nun na naguumaw sa Diyos asin nagsasabi, kamarawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan sa mga taong minarahayan. An marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Danay po kitang nakatindog sa pag-entronar kan libro nin Evanghelios sa Belen. Matukaw po ang gabos para sa humiliya. Diyos maray na gabi po kaninyong amin. Namumuya po akong mabayad na kadakol nga na gabi na nagsisimba o na nagpapartisipar sa Misa Midnight Mass sa pagselebrar kan Christmas po sa luwas, digdi po sa laog. So, sa mauban na pong panahon, di ako nakapag-celebrate Christmas sa Disimban, ta sa Dinabwa. So, dakulo pong kaugmahan sa puso ko
na makaiba po kamungamin and as a big community of faith that we celebrate Christmas. So, siguro po, magayon, kung po duman sa luwas, I would like to extend to all of you, Merry Christmas. So, lambang saro po, let's greet one another, Merry Christmas. Yun. Very good. So, iba pong mga medyo nagtutungka na pag Merry Christmas na buhay. Pag Merry Christmas talagang namumuya po kita ngamin. Kadakol pong mga jóvenes sadi, so really, dear brothers and sisters, dear young people, ngawan na gabi, it is a holy night, banal na gabi. Why? Nagpayan po kita sa not because it is Christmas, not just because tradisyon ta adi. Hindi nagyan kita sadi, tananiniwala kita na pag-uda si Jesus, uda Christmas. No? You know po, minsan, imbis na Merry Christmas, sasabiyon, dakol po nagsasabi, Happy Holidays. Bakasyon na ing grande lang. Happy Holidays. Sa Italia, they say Buone Feste. Bakong peste, but feste. Buone Feste or Happy Feast. Pero kita pong mga Kristiyano, we have to uphold and to continue the tradition that we greet each other Merry Christmas, because the center is Christ. And pinakahalaga kan sa tuyang celebration is Christ. Because without Christ, there is no Christmas. Mayo po kitang sineselebrate na Christmas. Kumbaga, sa ibang simbahan po nagkakanta ng Happy Birthday kay Jesus, but He was born 2,000 years ago. More than 2,000 years ago. Kaya every time on December 25th, that we celebrate kita sa Christmas, we recognize that Jesus Christ was born in Bethlehem, but He continues to be present in our lives. That's important for us to remember. Kinagrungog po kita sa gospel today, sa Ebanghelyo. Sinabi po ko anghel, may dara akong marhay na bareta. I have a good news of great joy, nagdadara ning dakulang kaugmahan. Because today, nguwan na aldo, a Savior has been born for you. I will repeat that last part ko gospel. Ang sarong paraligtas, namundag para sa imo. A Savior has been born for you. I hope you remember the for you. Para sa imo. Why? Because Jesus was born for you, for me, and for everyone. Para po sa ngamin. Bukusan na para sa mga importanteng tawo, sa mga perfecto, unless po ang aran mo perfecto, or sa mga mayayaman o agko mga puder. But He was born for all of us. For you, for me, and for everyone, para ka natupo ngamin. And because of that, kaipuwan tang mag-celebrate. Because Jesus, the Son of God, who became man like us in everything except in sin, gifted us with His life. And that's the reason why we celebrate Christmas. Di ba? Pag nag-celebrate po kitang birthday, we celebrate life.
the joy of life. So on the 25th of December, we celebrate the birth of Jesus. And his life is important because through his life and through his passion, death, and resurrection, we have been saved. Now, uno po ana 3 lessons na we can learn from this celebration. Number 1, sabi po ni Prophet Isaiah, ni Propeta Isaías sa first reading, ang banwaan na naglakaw sa kadikluman, nakahiling nindakulang liwanag. The people who walked in darkness have seen a great light. But remember, darkness. Kasubago po, bago bagpoon ang misa, madiklom. Pag-abot ni Jesus, nagglorya, nagliwanag ang simbahan. Very important reminder for all of us that without Christ in our life, there will be darkness. Magkakaigwanin, kadikluman ang buhay ta, kun mayo si Jesucristo. So, maghapot daw po kita sa sadirikta, ngunya na Christmas. Ang kadikluman po, bako sa luwas, kundi sa laog kan buhay ta. Yan. Yaon sa laog, minsan ang kadikluman. Ano yung kadikluman na yan? Darkness is fear about the future. Ang kadikluman, ang pagkatakot sa maabot. Yan. Sure pa daw kamo na ma-Christmas kamo sa 2026? Mayo po nakakasiguro na ma-Christmas pa kita sa 2026. Darkness is fear about our future. Darkness is loneliness even when surrounded by people. Ang kadikluman, ang pagmati mo na nagsusulo ka sa kinaban. Maski may mga kaibahan ka, feeling mo, sulo ka pa man giraray. Yan po ang reason kung kadakol ngunya na panahon ang mga nadidepress. Ano po? Ang kadikluman, darkness is also about broken families, broken friendships, and broken dreams. Yan. Ano ang darkness mo? And darkness, kung ang mga jóvenes, young people, feel pressure, confusion, or they feel they are not enough. God did not wait for the darkness to disappear. He entered it. Because Jesus is light for our darkness. Kung mayo si Jesus, madiklom ang buhay ta. Kung mayo si Jesus, mawawara ning meaning ang buhay ta digdi sa kinaban. So ano sinasabi ni Jesus sa to? I am with you even in your darkness. I will repeat that. I am with you even in your darkness. Kaiba mo ako maski sa anuman nakadikluman na igwa ang buhay mo. Can we repeat that po sabay-sabay? I am with you even in your darkness. Ang panduwang leksyon po, sabi po giraray ni Propeta Isaiah sa enot na pagbasa, sarong umboy ang namundag para sa to.
sarong aki an itinao sa sato. In English, for a child is born to us, a son is given us. Ang Diyos, dai napadigdi sa daga, nagaro sarong soldados, dai siya nagdigdi na makusog o kaya may kapangyarihan. Paano siya nagdigdi sa sato? Bilang sarong umboy. He came as a child. Small, dependent, powerless. That's how God came to us. He came as a child. Why? Taano? He came as a child, ang Diyos. Because love does not frighten. Because love invites. Because love waits to be welcomed. And a child does not come to judge us. So the only reason is that He loves us. He came to make us feel as a child that God loves us unconditionally. Namumutan po kita gabos kan Diyos. Bako sa anuman na rason, kundi sa labi-labing pagkamot po sa sato gabos. So, ang sinasabi po ni Jesus sa tungo niya na Christmas, para sa to po gabos, kung sa Ingles, you matter. Your life has meaning. You're loved. You're saved. Kung ano man kita, ma-feel po, giraray kan sa tuyang buhay, na we matter to God because He came to love us in person. And He came to save us. That's very important po. So, can you repeat that with me? You matter, your life has meaning, you're loved. So, tulo po yan. You matter, your life has meaning, you're loved. Panduwang leksyon. Ano rin pong leksyon? Sabi po sa kananghel sa Ebanghelyo, ngunya na aldaw, ang sarong paratubos namundag para sa imo. Today, a Savior has been born for you. Today, the word is today. Not yesterday, not someday, but today. The Lord is born again for me, for you, for all of us. Therefore, Christmas is not just a memory of the past, because Jesus wants to be born in our hearts today. Ang buhay tapo, ang ma-welcome giraray kay Jesus sa iyang pagkamundag. Ang hapot po, may room daw si Jesus sa buhay mo. Do you give room to Jesus to enter your life? Igwa daw ning puwang sa buhay mo si Jesus. Yun. And therefore, He is knocking sa puso ta. Do you want to welcome Him? Yun. And ang point po digdi, matatapos po ang Christmas. Matago po kita ng Christmas lights. Itatago ta ang bilen. Itatago ta ang Christmas tree. Mapundo kitang magkanta ng Christmas carol. Maabot pa ang next year, mahala kitang bear. Tanganing magpuon na naman kitang maluwas na po si Marichan, nagsisiirip na sa bintana, pag bear. Dahil na po kita maghalat ng bear. September,
next 2026. Why? Sinasabi today, our life is always Christmas. Ang buhay ta, Christmas. E naramdaman ko po sa pagtapos kaining paghurupuro, ang sinabi ni late Pope Francis, sinabi niya, pag Christmas daa, maribok ang party, noisy party. Pero ang hapot, igwa daw kitang moment of silence during Christmas. Naguhurup-hurup daw kita. Busy gabos, nagluluto ng spaghetti may corned beef o kaya ahanda ning may na sabatan po akong may daradarang coke sa tinapay para sa Noche Buena. Pero ang hapot, did we ever pause today and ask, is Jesus my Christmas? Yaon daw si Jesus sa puso ko. And then, sabi ni Pope Francis, ika ang Christmas carol. Taano, kung nagtatao ka ng kaugmahan sa imong kapwa. Ika ang Christmas light, kung dinadara mo ang kapwa mo kay Jesus. Ika ang Christmas tree, kung maski masakit ang buhay mo, na binabagyo nin mga pagsubok, yaon ka man giraray sa pagsunod sa iya. Asin, ika an angel kan Christmas, kun nagdadara ka nin kaugmahan. Hala, hilinga daw bayaan agum mo kun pag nahihiling mo, nagdadara nin kaugmahan sa imo? Ayan. O, kun ika nagdadara nin kaugmahan sa iba, bakong pag nahiling ka masabi na, oh my God, yaon na naman ngaya ini. Raot na naman ang aldaw ko. So, bako man lugod arog kita kayan, kundi pag nahiling kita, we bring joy to others and masabi sinda, oh my God, what a joy to have this person. Ang huri po, sinasabi ni Pope Francis, na kita ang Christmas Noche Buena. Christmas dinner. Taano? Kun ang satuyang buhay nagtatabang sa mga kapwa. So, sa mga nangangaipo, sa mga mayong-mayo. And to wrap up, many years ago, ako po na-assign sa Tagaytay, may sarong babae na yaon duman sa pintuan kan iniistaran mi. Ma-Christmas party kami kaidto, nagmamadali po kami. Nagpapalimos po siya, tamayo da siya ning pagkakan. Sabi mi duman sa babae, ay ate, mahali na po kami, mayo kaming time para sa imo. Sa madaling sabi, naghali po kami, pagbalik mi, yaong pagiraray siya duman. Nagahalat sa mo, nag-ali kaming aga hapon, yaon pa po siya duman, nagahalat sa mo. Sabi kan kaibahan ko, tawan ta na lang ngayang pagkakan si mga tada-tada ta dyan sa Christmas party. Sabi niya, maski ano po, gutom na po ako. Isa na kong kaibahan, sabi niya, haloy-haloy na ngayon nagalatig di the whole day, tatawan ta panin bahaw na maluto, bahaw na fried chicken, bahaw na pagkakan. Ano daw ngayon kung imbitaran ta siya for dinner? So, sa madaling sabi po, kaibahan mi siyang nag-dinner. Mainit na kanon, agko mainit na adobo, agko pagkaon na masiram. Pagkatapos niyang magkaon, sabi niya, I want to offer you a song. Nagtindog po siya, nagkanta po siya ng magayon na Christmas song. Garo kami napapaluha gabos, sabi mi, ini ang tunay na kahulugan kan Christmas. Kun kita nagiging Jesus para sa satuyang kapwa. Sabi niya, first time niya daa na mag-Christmas
na may kaiba, tama na siyang kaiba sa buhay. As in, first time niyang mag-Christmas, na maugma, ninhuli, tamay kaibahan siya. So, dear brothers and sisters, as we celebrate Christmas, let us remember that without Christ, there is no Christmas. Our life is a daily Christmas. And lastly, that Christmas is not about us. It is about our brothers and sisters whom we need to love. Merry Christmas and God bless you all. Merry Christmas po. Matindog po ang gabos. Maluhod po ang gabos. Sa pagsirang kan liwanag kan Pasko, kan pagkamundag sa kinaaban, asin kan kamurawayan kan kagurangnan sa satong buhay. Mamibi kita sa langit no na Ama, sa pagpasalamat sa pagkamundag kan sa iyang aki. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban. Mapano nin pagkamuot kan Dios,
asin magpahiling kan sa iyang padagos na presensya sa kinaaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga tawong may marhay na buot na naghihigos sa pagtugdas ning katuninongan sa kinaaban, bendisyonan sa saindang mga paghingoa, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an satong mga familia, danay nasangkuban nin pangataman kan Dios, asin ilikay sa anuman na kamunduan, asin katibaadan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an kagayagayahan kaining Pasko, magpakusog sa mga dukha, asin mga daing sukat, sa mga nagyehelang, asin maedad na, sa saindang mga kadifisilan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga nagtalikod na sa buhay, padagos na mag-ugma sa liwanag, kan kahadean kan Dios sagkod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. And sa katuninungan kan sa tuyang puso, rumdumon po niya to ang sa tuyang mga personal na intensyon ipinapamibi sa misang ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ipinahiling mo sa muan sa imong liwanag, pagkamot asin kaugmahan sa Pasko nin pagkamundag. Warasan sa muan biyaya na maglakaw sa imo bilang sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang kabos para sa pagdulot kan mga atang.
Matindog ang gabos. Mamibi kamo mga tugang tanganian sa ko asin sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot. Para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, lugod magin maninigos sa imo ang dulot kan kapiestahan ngunyan aldaw. Tanganing huli kay ning urog kabanal na kahungloan. Hunglonan makamtan mi sa kamugtakan na yaonan sa mong pagkatao, sa kaibahan mo na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamhan na daing kasagkuran. Huli kan misteryo kan tataramon na nani ilaman, an bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa imong isip, tanganing sa samong pagkamuot, mabihag niya kami sa mga dai na hihiling. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na hukbo, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Magluhod po. Kaya maugayon na Ama kaming nakikimaherak sa imo, nagpapamibi asin nagahagad, huli kay Jesucristong aki mo, sa mong kagurangnan, na akoon mo. Asin bendisyonan ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo, na mayong kakundian. Na enot idinudulot mi sa imo, para sa banal mong katolikong simbahan, papagkanigo ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon, asin mahadean sa bilog na kinaaban, kaibakan sa rogon mong siliyon na samong papa. Asin kan obispo mong si Rex Andrew, patin kan gabos na nagaataman susog sa katotoohan kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girumduma kagurangnan ang mga
surugon mo. Asinan gabos na yaon digdi, nan pagtubod midbid mo asin ang debosyon aram mo, para sa inda nagdudulot kami sa imo. Siring na sinda nagdudulot sa imo kaining sakripisyo nin pag-umaw, para sa indaman sana asin para sa gabos sindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang mga kalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahayan. Sindang nag-uutob kan mga panuga ninda sa imo, Diyos sa daing katapusan, buhay asin totoo. Sa parapakinabang, asin pagselebrar, kan orog kasagradong banggi, na andaing digtang pagkaberhen ni Santa Maria, nagtao sa kinaaban kan paraligtas, asin sa magalang na pagrumdum, enot kan mamuraway na Maria, danay na berhen. Ina kan iyo man sa ng Diyos, asin kagurangnan nyamong sa Hesu Kristo. Siring man ki San Jose, esposo kan iyo man sa ng berhen, asin kan sa imo mga santos, apostoles, asin martires, kay Pedro, asin Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan, asin Pablo, Cosme, asin Damian, asin kan gabos mong mga santos. Huli kan sa ina mga merito, asin pamibi, itugot mong pakusugon kami, kan tabang, kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kaya ining dulot niya mo bilang mga surugoon mo, siring man kan bilog mong pamilya, namimibi kami kagurangnan, na magayagaya mong akoon, asin husayon mo, ang samong mga aldaw sa imong katuninongan. Dangan hawason mo kami sa daing tapos na pagdusa, asin ipagbuot mo, na kami makabilang sa kateriponan kan sa imong mga pinili, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay, ining mga dulot, o pagkanigon mong bendisyonan, midbidon, parigunon, gibuhon na maninigo asin mauuyonan, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan aki mong urog na namumutan sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nagkuha siya nin tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot. Asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo, Diyos amang niyang makakamhan, nagpapasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pag-ako niya kaining mahalagang kalis sa mga banal asin mahal niyang kamot. Pagpasalamat giraray sa imo nagbendisyon, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sakuyang dugo, kan baggo asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan, ginigirumdom ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit, kan iyo man sa ng Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong malinawon na kamahalan, halis sa mga balaog mong itinao, ining ostyang dalisay, ostyang banal, ostyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkoran, asin kalis tindanay na kaligtasan. Lilingya ini kan maugay asin matiwasay mong lalawgon, asin akuan banal na sakripisyo, daing digtang ostya, siring na pinagkanig mong maako, ang mga atang kan surugoon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa imong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo kan urog kalang mong padi na si Melchizedek. Nakikimaherak kaming nagpapamibi sa imo, Diyos sa makakamhan. Ipagbuot mo na inidarahon kan mga kamot kan banal mong anghel. Sa sinanglitan mong altar, sa atubang kan Diyos nun mong kabanalan, tanganing kaming nagpapakinabang kan urog na kabanal na hawak kasindugo kan sa imong aki, sa pakikisumaro, sa altar na ini. Anas mapano man lugod, kan kabos sa langit no na bendisyon, asin grasya, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Girumdumaman kagurangnan, mga tugang nyamong gadan, na nainot na sa samo, may tanda ni pagtubod, asin nagtuturog sa katuninungan. Nag-aarang kami kagurangnan, nasinda asing gabos na nagpahingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar, ning kaginawahan liwanag asing katuninungan. Kami man ang mga surugoon mong para kasala, naglalaom sa dakula mong pagka mahirakon, papagkaniguon mong matawan nin kahirasan, sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles asin martires, Juan, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Perpetua, Marcelino, Pedro, Felicidad, Agueda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, asin gabos mo mga santos, namimibi kami, akuon mo kami sa saindang pag-iriba, ika na dai nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras kan kapatawadan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya kagurangnan, inigabos na karahayan, danay mong linalang, pinapabanal, binubuhay, binibindisyonan, asin sa mo iwinawaras. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos son na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pagkananon ang ngalan mo, paglato ang kaharian mo, mangyarihan mo sa dagat, isiling sa langit, at sa buong pagkalat sa agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you.
Magluhod po. Uyan kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasaalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita, kagurangnan sa muyang Diyos, namimibig kami, warasan sa mo na kaming nagugma, sa pagselebrar kan pagkamundag kan sa mong paratubos, magkanigong magkamit kan sa iyang pakisumaro, huli kan maninigong pagkabuhay, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw muna po. Liwat, Diyos maray na banggi as in Merry Christmas. Pagkatapos po kan misa, igwa po kita nin pagpahadok kang Ninyo Jesus. Imbes po na maghulog ni limos sa atyan sa paghadok kang Ninyo Jesus, ngunyan po magkakaigwa na kita kan second collection para po sa Terra Santa. Ikadua po, sa panahon ng Kapaskuhan, Ninyo Jesus malibot po sa mga harong-harong panginginutan kan mga sakristan, Eucharistic ministers, as in members, kan lectors ministry. Sa tuya pong akon si Jesus, sa tuyang harong, ano man na limos iabot, gagamiton sa Children's Festival sa maabot na Enero 17. Si mga kuyan po, pwede nang maglibot ang mga anchila habang nagkaining announcement. Sa Lunes po, sa 29 kan Disyembre, iyo ang Christmas party kan mga padi sa Naga, ang misa lang po pagkaaga sana, asin mayo po kita nin misa pagkahapon sa simbahan sa aldaw na iyan. Sa New Year po, mayo po kita ning transaction sa opisina. Sarado po ang opisina sa New Year's Day. Sa Domingo, sa 28 kan Disyembre, iyon po ang pagtatapos kan taon kan Jubileo. Ini po gigibuhon sa Naga Cathedral sa paagi kang seremonya ning pagsara kan pintuan. Ini man po ang sinyal na nagtatapos na ang pakikinabang niyato kang indulhensya dulot kan pagbisita sa mga designadong simbahan bilang Jubilee Church. Arog po kan sa tong simbahan. Kaya hanggang sa ngunyan, hanggang sa mga masunod na aldaw, until Sunday, indulgence pa po ang pagbisita ta sa simbahan. And first canvassing can search for Little Niño 2026 given po sa Sabado, sa 27 kan Disyembre sa Parish Hall sa oras na 2:00 nin hapon. Ngunyan po, bot kong gamitan pagkakataon na ini, magpasalamat sa Nabua National High School Rondalia. Iyo ang nagtao sa tuyan ng presentation bago kang misa. Ini pong grupo sa pamamayo ni Ma'am P. Vasquez. Palakpakan po nato ang Nabua National High School Rondalia sa pamamayo ni Ma'am Fe Vasquez Ballester. And then, siringman ang Parish Youth Ministry sa pagtabang sa tuya, sa paghurup-hurup, hulikan sa inang presentasyon, ang panuluyan. Palakpakan niya ito ang Parish Youth Ministry. Siyempre po, ining sa tuyang imaheng digdi, ang caretaker po, iyo po ang the late, ang mga pamilya kang late Salvador and Felicitas Estadilla. Palakpakan niya to sa pagpasubli kaiyan na imahen. Sirang po ang naging choir tangunya nabanggi, iyo ang Cantati Domino Choir. Palakpakan niya ang kantate. Salamat. Asinbot kong pasalamatan ang gabos ng mga lay ministers, mga nagpartisipar sa misa ngunyan, ang Ansila, ang lay Eucharistic ministers,
mga sakristan, seminarista, live streamers, ang mga asers and aserettes, lectors, asing gabos na naging parte kang solemne, asin makahulugan na pag-celebrar niya to kang Kapaskuhan. Alagad urog sa gabos, maswerte kita, nabiyayaan kita kang presensya, ni Father Andrew Reception all the way from Rome, tangani makisumaro sa tuya sa Kapaskuhan, urog sa gabos ang sayang sa pagtabang sa ato sa paghurup-hurup sa okasyon na inikan pagkamundag kan sa tong kagurangnan. Palakpakan niya to si Father Andrew. Asin sa gabos po sa Indo na naging parte kang makahulugan na pag-celebrar niya to ngunyan, urag na ang mga offerers asin mga nagpamisa sa bangging ini. Merry Christmas po kaninyong amin. Matindog po ang kabos. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Idoko ang mga payo asin maghagad nin biyaya sa mahal na Diyos. Kananaki inin Diyos na ni tao, dinaog niya ang kapangyarihan nin kadikluman, asin kasaalan, asin pinano ang banal na bangging ini, nin sayang kamurawayan. Haleon lugod nin Diyos, na panoon nin karahayan ang kadikluman, as nin kasaalan, asin paliwanagan ang sa indong puso, banalan nin buhay. Amen. Amen. Ipinadara nin Diyos ang sa iyang mga anghel sa mga pastor, tanganing ibareta ang maugmang pagkamundag kan sa tong paratubos. Panoon lugod niya kamo nin kaugmahan, asin gibuhon na mga tagabareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kanan tataramon na nita, ngit nakasaro sa daga, iwaras lugod niya sa Indo, ang katiwa, asin karahayan nin buot, asin pakisumaro sa kataripunan sa langit. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan, Ama, asin Aki, pati Espiritu Santo. Amen. Lakaw asin umawon niya to an umboy na si Jesus, ang Mesiyas na nag-abot. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa gabos. Merry Christmas po.